So video along kelang arat do-an aphan sitame nelihin pen kardom pajir-iklo, kardom. Lapen pini laso video along nanglitum aphan nangkethan ponji labangke lasonlo. Non malom neli video ka-upload pon hini kethom a-video do, lapen latest a-video lo, tumi nanglitum thek pon long-ikji. Pena lahai a-video along sitame neli comment abang thekdam long-iklo, ase ave-ikdet pu. Lasi kopi apotsi ase ave-ikdet ma, laso aputhak nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon-ikpo. Lapen non nanglitum labangso a-video kelang bom ta ase ave-ikdet na pusi neli kaike use ver micro ba mic sitame neli use pon-ik-edetlo, lapen hala video ka-editing apps sitame neli lar pon-ik phaklo. Kaprek a-apps pensi neli pini editing iklo lapen explore iklo video sitame. Lasi labangso video abang ase doji ne ave ne labang neli sitame pu thekthe, jongsi ase ave-ikdet pulote kosonsi klem nangji ma labangke non nanglitum labangso video along thek pon long-ikpo. Nanglitum laso YouTube channel along jongsi nangkongri milang pulote kachinghon pen nanglitum subscribe iknon, lapen video nanglitum share pon iknon. Tangte non kopi apotsi ase ave-ikdet ma laso aputhak le ison sonni alam labangso video along lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte non pathek pen chethan pon lonang, kopi apotsi non malom neli video ka-upload along an sitame ase ave-ikdet ma. Jo laso aputhak chethan pon lonang, lapen kedamtang ahut sitame neli hini kethom video ka-upload pon dolo. Haladak sitame neli comment abang chethekdam long-iklo, pi apotsi video ase avedet ma pu nangkarju atum ong-o. Amatsi neli sitame labangso aputhak labangke asapso confuse oilo, athema labangso problem labangke neli sitame konat tong kechok ne kechokche ne labangke neli sitame an ne pon-elang laso ahormu abang. Labangke nanglitum kelang a-mobile, nanglitum a-mobile along tong problem lone ba neli mobile along ne problem labang na anta neli thang confirmation un-elang. Lapen neli kedamtang ahut anta sitame video editing non, video recording non, angton la mobile pensi neli ajat asai sitame klem pon-ik bomlo. Lapen ka-upload pon anta mobile pensi neli upload pon-ik bomlo. Lapen non het jong neli hini kethom video ka-upload pon do, nanglitum aphan neli nangpaklang pon thu-ikpo. Labangso video abang nanglitum aphan important lo, athema neli non malom video ka-upload along anta sitame ase ave-ikdet pu angse si comment abangke neli thek pon longlo. Lapen labangke neli YouTube along neli chevang-ik-etlo, lapen nanglitum dak theklongji. Lapen view channel, neli la view channel along dampo. Lapen non latest dak neli ka-upload pon a-video neli nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo, latest a-video. Ase do ma ave ma try dam sinang, lang sinang. Lapen labangke atumi ka-upload a-video lo, nanglitum dak theklongji. Karbi Anglong arat aphan isi birta kimi pu la nanglitum la title sitame theklongji, lapen thumbnail sitame thek pon long-ikpo. Lapen lata online pen ration card ka-apply lata neli Tuesday arni si upload ponlo, lapen la phokep pen kenangsot documents apply iknon lata neli Monday malom si upload ponlo, lapen arta ningkan throk pen ningkan la 14 klimsomar atum aphan birta kimi, la sitame neli kedamtang ahut upload pon-iklo. Sitame lahai a-video along sitame ase ave pusi pena an neli comment sitame thekdam long-iklo, lasi ase do ma ave ma try dam sinang, lapen lang dam sinang, lalo pulote nanglitum sitame problem abang solve pon-ikpo, theklongpo. Lapen la latest a-video le non play dam nang, la tumi het ka-upload pon a-video le, la nanglitum dak theklongji. Neli dak non neli mina video si dak play pon-ikpo. क्या आपको डीमैट अकाउंट खोलना टाइम कंज्यूमिंग लगता है और लगता है बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स लगेंगे? Asapso dak neli skip detpo. Nanglitum theklongji, arjulong tahaiji. Dak neli along abang ase do, nanglitum ta thek pon long-ikpo. Neli jo details ala neli last anta neli ako than pon thu-ikpo, nanglitum dak theklongji. Dak network asapso dak issue lo, neli nanglitum theklongji, neli last ansi dak than ponlo, 5.25, non la 5 minutes ansi lo vailo nanglitum. Lapen neli puthot la kejut anta neli nanglitum aphan nangpaklang pon thu-ikpo. Dak network nanglitum la theklongji. Neli labangso video abang play pon-elo, nanglitum sitame thek pon long-ikpo. Non nanglitum dak kelang voi labangke nanglitum ase arjulong tahaiji. Lapen neli ka-upload an a-video non malom neli ka-upload pon an sitame dak neli mobile along abangke ase dokok, amatsi neli problem abangke ne pon-edetlo, kopi a-problem lone labangke. Lapen nanglitum a-mobile along jongsi lason ase avikdet pulote nanglitum keklem thu nangji labangke kosonsi klem nangji ma ase padoji aphan. Non ephrang kevangji a-video sitame by chance dokok athek ase avedet, lason dokok athek. Lasi halaso ahut nanglitum kopi asonsi keklem nangji ma labangso ase karjulongji aphan pulotangte nanglitum YouTube, nanglitum la init sitame YouTube along pensi langdamji apot, nanglitum YouTube apps along dak setting doji nanglitum theklongji. Labangso setting lapu ar-e anat langlo pulote nanglitum thekpon long ikpo. Laso setting alongsi nanglitum ber nangpo. Ladak berdet pen nanglitum along puthot dak cheklang thuji ba theklongji nanglitum la YouTube apps along. Ladak pen kechengsi la quality thekpon long ikpo, lapen playback speed, lapen caption theklongji, lapen lason thakthak dak audio track theklongji, lapen lock screen, lapen more pu option doji. Sitame nanglitum jongsi bo aphrang neli ta pu thekthedetlo, athema dak neli along abangke, neli mobile along abangke angton kecheng pen kejut an sitame ase abang do-ikok apotsi by chance nanglitum mo kelang ho jongsi ase avikdet pulote nanglitum la setting along dam nangpo lapen lason option dak pen an nanglitum thekpon longpo. Neli amo dak nangthan pachini pon iklo quality, playback speed, caption, lapen audio track, lapen dak lock screen, more lapu theklongji option. Nanglitum kedam nangji labangke la audio track along le nanglitum dam iknon. La audio track along nanglitum dam iknon, dak hini option longji. Isi abangke nanglitum dak English doji United States lapen isi labangke France mate France original pu doji. Lasi nanglitum jongsi ase avikdet pulote nanglitum already la English United pu alongsi labangso tick abangke do-ikji. Lasi nanglitum la France alongsi pado nangpo laso tick abang. Neli example non France alongsi nanglitum la tick abang do theklongji, dak right asin do. Labangso asin jongsi neli dak English along bikok pulotangte labangso video abangke ase avelo non. Nanglitum dak thekpon long ikpo. Dak theklongji, neli non play pon voilo, lata ase avelo dak. Jat ase ta nanglitum arjulonglelo. Neli kecheng pen ako play thupo. Nanglitum theklongji, labangke ase avelo. Lasi nanglitum la ase padoji aphan pulotangte puthot nanglitum la neli amo ta pulo, la setting, laso adim dam iknon. Setting along dam ikdet pen aphi la audio track pu theklongji. La audio track along nanglitum dam thu nangpo. Lapen la France along nanglitum select nangpo. Jongsi English along jongsi laso tick dokok pulote nanglitum la France alongsi ber nangpo. France along neli berlo pulote dak ase dopo. Tangte non pathek pen chethan pon lonang, kopi abirta keme ma, labangke nanglitum non la screen along thekpon long ikji. Lasonsi nanglitum sitame mo ephrang jongsi neli ka-upload a-video along jongsi ase avikdet pulote lapu anchot lo keklem nangji, nanglitum la setting along dam nangpo, neli puthot nangthan pachini pon thu ikpo. La setting along dam nangpo, nanglitum jongsi YouTube apps pen jongsi la video lang ikvoi pulote la setting along dam iknon. Lapen ladak pen puthot nanglitum la quality, lapen playback speed, la caption, lason ketok doji, lapen dak audio track doji, lapen la lock screen, lapen more doji. Sitame nanglitum lahai along berbe pin pen la audio track alongsi nanglitum abang ber nangpo. Audio track along ber iknon, jongsi dak English dokok pulotangte, English United States dokok pulote labangke ase avikdet tahai, ahut pen dokok tahai la English United States le select pusitame. Jongsi ase avikdet pulote nanglitum la France alongsi select nangpo. La France original pu adimsi nanglitum select nangpo. Laso adim select lo pulote dak abangke presented by ase dolo. Jo lasonlo, lasi nanglitum la kedamtang a-video jongsi nanglitum kelang ning samsi ase avikdet pulote same a-process nanglitum la non neli nangpeklang pon ason klem iknon, lalo pulote 101% labangke ase dopo. Lapen labangso a-problem neli pa-solve aphan neli non puthot research thu ikpo, retarlip ikpo, kopi keklemsi kemeji ma. Lasi kedamtang ahut neli hini kethom video ka-upload pon do, hadak jongsi nanglitum halahai video ase ave pen jongsi nanglitum kelang pulote non labangso setting klem iknon, lalo pulote nanglitum ase abangke arjulong ikpo. Lapen non ephrang kevangji a-video along sitame by chance isi hini a-video along abang dokok athek setting along damde pin penta jongsi avikdet pulote labangso process le nanglitum klem pon iknon. Lasi pini a-video abang nanglitum aphan labangso problem solve ji aphansi neli nanglitum aphan labangso video abang neli selam nangkoklo. Lapen video nanglitum share iknon, Karbi Anglong arat sitame pelang iknang lapen pachini iknang. Lapen lasonson update mate lasonson a-video nanglitum kelang longverji aphan pura labangso YouTube channel labangke subscribe iknon. Lapen neli puthot kaprek kaprek a video abang neli van-ikpo, lasi pini labang ke nanglitum aphan la ase avedet pu aputhaksi labangso video abang nangselam pi-ik chotlo, lasi dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli pen kardom.